Les orties, Yann Marguet. Les orties, c'est désagréable, mais c'est pas méchant, mais c'est désagréable avec le gars Yann Marguet. Et oui Franck, comme les veaux, l'ennui ou encore Martine, couleur 3, est aujourd'hui à la ferme pour une journée spéciale sur le monde paysan. L'occasion pour nous de replacer les orties dans leur habitat naturel, un bord de chemin forestier, sous un banc en bois avec dessus gravé « Binge » au canif, dans une odeur mêlant habilement caca de vache et pollen de pin, au son de ce piaf qui fait ce bruit, tu sais, comme s'il faisait des pompes. Bref, la campagne. Définition. La campagne, c'est une grande ville toute verte avec pas de bâtiments. La campagne, il y a un pub qui s'appelle le pub et un super restaurant vers la poste qui s'appelle le restaurant de la poste. La campagne, tu montes au crèche en mono, après tu continues à bout direction vers chez Museau, puis ensuite on balade des rues jusqu'à Violet-Combremont, puis là, t'as des morilles. La campagne, t'habites à Chambrelais, mais on dit pas chambrelaisien, on dit un bout de spéteux. La campagne, c'est de là que viennent les légumes, sauf erreur. À la campagne, on peut y pisser sans se prendre 200 balles d'amende. La campagne, c'est le musée du bois, la kermesse des lilas artisanaux, la fête du seigle. Venez célébrer le seigle les 28 et 29 juin à Villars-Saucisson. La campagne, c'est... Qui ce noir? Jamais vu. Fait qu'on appelle ou... T'es d'où, toi? Lausanne. Ouais, bah, tu te prends la tête. Ça va, mon gars? Puis toi, t'es d'où? Moi, je suis de Thiolerin-sur-Bretonnous. T'es un bouseux, mon pote. Voilà 2000 ans de rivalité, ville-campagne, brièvement résumée en une scénette interprétée avec brio par mon collègue Franck Mater de la Comédie Française et moi-même. Rivalité ô combien intellectuelle. Les gens des villes sont d'infatués patriciens empestant l'outrecuidance et les gens de la campagne n'ont d'une part aucune idée de ce que je viens de dire car ils sont d'autre part des teubés qui mangent leurs excréments entre deux gorgées de Smirnoff Ice. Selon le citadin arrogant, bien sûr, ce que je ne suis pas. Cela dit, il y a quelques trucs qui jouent pas en votre faveur, les gars. Hein, je veux dire, les noms de lieux, par exemple. Biolay-Orjulin. Villars-Tiercelin. Vuisternant devant Romont. Putain, t'ouvres une fabrique de traits d'union dans la campagne romande, tu deviens milliardaire. C'est toujours du dessus, tiret en bas, tiret on, tiret dessous, tiret salut, on dirait des télégrammes, les bleds. Les mecs, ils arrivent dans un endroit vide. Rien alentour, juste de l'herbe, ils pourraient appeler leur village comme ils veulent, donner un nom pire cool, tu vois, genre skate. J'habite à skate, mais non. Ils sont là, c'est au-dessus de quoi, y'a quoi ici, y'a quoi là, oh, mon dieu, un pont, une ville, pont-la-ville. Ouh. Soyez créatifs, merde! Je sais que t'as pas été à bonne école quand ta maman a l'imagination d'une soupière en t'appelant Kelly Favre ou Ridge Apotello d'après un soap américain. Mais la campagne, c'est trop simple. Pensez aux bobos qui viennent s'établir chez vous pour élever leur futur petit Noah en gestation dans le ventre de sa mère, ancienne prof de yoga reconvertie en blogueuse bijoux. On cherche sur Romain Motien. On veut se rapprocher de la nature avec nos 2x4 de kéké. Ils vont faire quoi, eux, s'il n'y a pas de petits cafés trendy qui dessinent des cœurs dans les capuches ou des magasins repères? Appelez ça Starbucks sur H&M plutôt que Harnais sur Orbe si vous voulez vous entendre avec les malins de la ville. Sans ça, ils vont Instagrammer sur quoi, les mecs? Sur les paysans? Non mais vous n'y pensez pas, c'est bien trop sale, un paysan. Bon, c'est vrai qu'il y a un temps où c'était photogénique, un paysan, hein, où ça souriait à la caméra, en bandant fièrement les muscles sous la polaire, hein, mais ça c'était bien avant les iPhones. Depuis que ça gagne 3500 francs par mois en cultivant moins des légumes que la peur de pas être aux normes, et que ça doit moissonner plus de blé auprès de la Confédération que dans les champs, ça fait moins bien dans les soirées diapo, un paysan. Hashtag Migros m'a tué. Bon! S'il y a un truc qu'on peut pas reprocher à la campagne, c'est le sens de la fête, hein. Ah, au pub, le pub, ça rigole, hein. C'est pas les soirées guindées des étudiants en design de tasses vintage de Fribourg, hein. Tout le monde est le bienvenu, sauf les noirs. Et puis ça, c'est sans compter les innombrables carnavals, kermesses, soirées de gym, soupers de soutien du FOT. Et bien sûr, événement roi de l'arrière-pays, le giron de jeunesse. Oh là là, les girons, c'est pas rien.
Copeaux, maître de bière, lac du Connemara et vomi. Ah, c'est quelque chose, je peux vous dire. Hein, le Giron, pour ceux qui connaissent pas, c'est bien simple. C'est un endroit où les jeunes des campagnes peuvent faire leurs premières expériences avec le sexe et l'alcool, et ce, sans avoir à attendre leur 13e anniversaire. Ah, la campagne, ça vous gagne. Moi, j'en viens et j'oublie pas, Franck. J'oublie pas mes Gore-Tex et ma Windjack violette. J'oublie pas le bus qui m'emmenait à l'école dans un autre bled et que si je ratais, j'avais une demi-journée de retard. J'oublie pas l'unique présélection du village qui me rendait bizarrement fier parce qu'elle était dans ma rue. J'oublie pas les premiers Monaco au cercle portugais, les premières discos mobiles, les premiers bals dans des hameaux environnants. J'oublie pas les longs trajets à pied pour rentrer des 10 hameaux à guetter un boguet éméché pour pouvoir profiter du porte-bagages. J'oublie pas ce mec qui existe dans tous les villages et qui veut percer dans le rap. J'oublie pas ces surnoms de vieux qu'on trouve que dans les petites villes où tout le monde se connaît. J'ai croisé 3 vitesses avec Jacques Arpozzi. J'oublie pas l'effervescence. Au cinéma royal, le soir, ils ont passé Titanic devant une salle comble et que toute la MIF était sur son 31. Je garde en tête tous ces trucs mi-magiques, mi-nazes qu'on ne vit qu'à la campagne et qui font que même si aujourd'hui je cracherais pas sur un petit appart à Williamsburg avec vue sur la skyline de Manhattan, eh ben au fond de moi, je serai toujours un bouseux et fier de l'être. À la semaine prochaine. On dirait que ça te gêne de